Hiăp Adai hrơi năm tal klâo, pơmơyang kơ Ama. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Ơi Mơyang Luka, črăn 18, glông 9 truh pơ 14. Yêsu Khua hiăp pơhmu tŭ dơ̆ng kơ ƀing pô mĭn sĭt gơñu tơpă hăng djik kơ arăng pơkŏn tui anai: Dua čô đĭ sang hơduah iâu laĭ, sa čô pơčơlah, sa čô tơ̆ dia. Pô pơčơlah dĭng dŏng iâu laĭ amăng lăm ñu pô tui anai: Ơ Khua Yang Adai, kâo bơni kơ Ih, yua kơ kâo ƀu djơ̆ ôh kar ƀing arăng pơkŏn, hưp ham, ƀu tơpă, hơgao akŏ, ƀôdah kar čơkơi tơ̆ dia anŭn. Rĭm wơ̆t hrơi tơjuh, kâo tŭ ư̆ dua wơ̆t, kâo tuh dia ha črăn lăm 10 mơ̆ng djŏp anŏ kâo blơi. Samơ̆ pô tơ̆ dia dŏ pơ ataih, ƀu khĭn angak lăng đĭ ôh pơ rơngit. Samơ̆ ƀuh taih drơi hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, pap ñe kơ kâo đa mơnuih soh sat. Kâo laĭ kơ gih, pô anai trŭn glaĭ pơ sang jing tơpă, pô anŭn ƀu hmâo ôh. Kơyua dah pô yŏng đĭ ñu pô amra trŭn, samơ̆ pô pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta phrâo hmư̆ hră hiăp hrơi anai, ƀing ta pơmĭn hrŏm. Sĭt yơh Khua Yang Adai Yêsu Khua pơhiăp pơhmu tŭ lu tơlơi pơtô laĭ brơi kơ ƀing ta. Amăng bơyan Paskha, bơyan kơhma̱l anai, tui hăng ƀing ta phrâo hmư̆, pơhmu tŭ, hmâo dua čô đĭ sang hơduah iâu laĭ, sa čô pơčơlah, sa čô tơ̆ dia. Pô pơčơlah mĭn ñu amăng lăm hiam klă, ƀu hmâo tơlơi soh sat, thâo khăp kơ arăng, hăng brơi kông ngăn kơ ƀing rin. Ñu sak mă drơi jăn ñu mă bruă hiam. Sa čô pô tơ̆ dia anŭn ƀu khĭn dŏ jĕ hnao hơduah ôh, dŏ pơ ataih kŭp akŏ, ƀu khĭn angak lăng đĭ ƀơi. Ñu taih drơi laĭ: Ơ Khua, pap ñe kơ kâo đa mơnuih soh sat. Pô anai pơtrŭn ñu pô jing tơpă, pô pơčơlah anŭn ƀu hmâo ôh. Yua dah hlơi yŏng đĭ ñu pô jing trŭn, hlơi pơtrŭn ñu pô amra yŏng đĭ. Ơ adơi amai adơi ayŏng, amăng bơyan kơhma̱l anai, ƀing ta pơtrŭn drơi jăn ta pô bĕ ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng lăng glaĭ ta pô mơnuih soh sat. Hăng pơyơr sang anŏ đet sĕt ta iâu laĭ brơi kơ mŏ ană ung sang ta, jao brơi tơlơi hơdip ta ƀơi tơngan Khua Yang Adai. Hăng pơtrŭt pơsur ƀing ană bă ta, pơhaih pơkra tơlơi soh sat, hăng pơhiam ƀơi anăp Khua Yang Adai, hăng pơhiam ƀơi adơi amai, anăp adơi amai adơi ayŏng. Amen.